Oke, kamu babas tinggal lagi. Hei, masih P3 aja. Masih P3 di sini, di motor. Masih P3 di motor. Iya, ada sini Pemo itu apa? Apa yang kamu tanya? Apa? Dia bilang anting gola, ilong kala manopa. Anting gola ada yang lupa beda cerita. Beda cerita. Tapi apa? Di rokok juga itu betul cara. Tahu. Ambil dulu, tapi rokok dulu. Taruh sini ulang. Napa, napa, ambil rokok dulu. Napa, napa? Napa, napa, boleh ambil satu. Ya, jangan marah dia, kayak gua. Mau tembak waktu ba ombak-ombak. Ah, tapi tiga tak boleh tanya, anjing. Bapak pikir ombak dia. Dia nggak pikir ombak. Ada bapak tuh pikir ombak. Nah, Bang, kannya kurang sendiri di rumah. Aja. Nggak mau, kalau harus mania kan gua nggak sendiri. Nah, cepat-cepat tuh. Gas, gas, kali ini kalimat dari supaya nggak berkuasa. Kalau percepat. Nggak kira program pemerintah percepatan. Bayar 80 juta itu. Maksud kita di penjara begitu. Apa yang cek yang 80 juta? Apa, asuransi, semua-semua. Apa tuh, kematian. Apa tuh nama sih lu? PNS ini, taspen, PNS ini, taspen. Hah? Saya pun. Sudah 2013 meninggal jauh. Orang punya belum meninggal salah satu. Oh, iya. Kalau cari 80 juta, 5 juta kita masih makan teh buci itu, kita tam suruh balonte dia, tam suruh batalanyang, tam suruh bajangkling kota. Tam video ta, deh. Teh buci yang utang. Lebih ganteng. Dia masih lebih bersih karena dia putih, agak bakuning depe kulit, kuning langsat. Berarti kalau jadi perempuan gagah maksudnya? Mo depe bentukan muka 11-12 deng simpanse. Bo dia putih. Serius? Iyo, bo depe kulit gaga mo lia. Kulit doang. Kulit gaga mo lia, depe muka tidak gaga, bo depe kulit gaga. Ya, kalau dia mau ya, jadi wanita sesungguhnya. Kita bayangkan dia rambu panjang pake rok ini. Nah, rambu panjang. Dia deng Timaya. Dia deng Timaya kalau mo lia, dia lebe cantik. Itulah, kiapa ngana bilang sama deng simpanse tinggal lebih mati kan? Oh, dia wanita emosi begitu. Gitu. Apa tanya lagi? Atinggola. Masih banyak yang kurang paham dengan Atinggola. Atinggola. Kita cerita. Siapa Atinggola? Atinggola ini kan karena dapa tamu, apa? Tamu itu bahaya. Karena tujuan di sana apa dulu? Kita pernah sampai di Atinggola, kita bukan di Gorot. Kita bukan di Gorot. Kita bukan di kota Kuandang. Ya, bukan di Ombom, begitu kan maksudnya. Di Atinggola, kita tinggal di Bukit saja. Itu pembagian. Bang, kalau bisa bilang lagi, kalau setiap sampai depe satu kartu itu apa tuh? Maksudnya? Dia yang terlalu itu. Nah, ketik dulu semua. Baru hapus. Baru hapus. Boleh itu apa? Kalau, Ero, Asosiasi Industri Kabupaten Pohuwato. Ah, iya, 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 biar kakak ada cerita. Asosiasi kayak begitu, Cuk. Ngana bilang ngana satu Gorontalo, ngana tau Haji Ramli. Haji Ramli. Lupa. Kamu anak motor kita tuh. Apa, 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 kasih mau ini, Bob. Tidak, kasih mau. Kapan kita mau baca cerita apa ini? Tidak. Ketik judul. Bombop itu yang kasih bolt kan. Di Bombop yang kagak bahasa. Timnas jo, timnas jo. Nggak bilang Gorut, kita sama setting Gorut, pa kita pe hayalan. Itu lalu itu Gorut sampai jadi bahasan lama, lantaran kemarin torang bahas di sana. Sambil batunggu TVRI, di TVRI sampai ke sana jam 11.30, nanti bermain nanti jam 3.30 tadi. Baru? Babas mana Atinggola. Por apa yang ngana suka tahu soal kita di Atinggola? Yang kita kurang paham, dorang jatah, kita juga tiap paham. Kenapa? Kiapa ngana yang dapa siswa, tapi bukan ngana yang bayar ni, baru kita bilang, cabang punya itu cuma di dalam Atinggola, yang dapa siswa itu dorang yang di Gorut, yang di Kuandang, yang di My Liberty Kuandang, My Liberty cabang Gorut, yang kantornya di Kuandang. Ah, dorang tanya, "Kiapa te abang tidak bakantor jo di Kuandang?" Ah, kita tidak tahu kalau itu anjing. Kiapa te abang tidak bakantor di Kuandang? Ah. Itu semua berawal dari pembagian. Itu kan sistem KKS. Oke. Kan torang pernah rasa to sistem KKS, dia bagi. Kita di angkatan Likita, kita pe umur jauh deng dorang. Dorang 2000, 2001, kita 94 sandiri. Baru dorang lia, tidak ada sih, tidak tahu, ih. Dia tuh tertawa. Kita 94 sandiri, yang mendekati kita 98. Ya, Boris? Iya, umuran Leulis. Yang paling tua setelah kita cuma 98. Bayangkan, depe beda 4 tahun itu. Baru sampe kiapa? Oh, dia Ah, dia taruh dia yang paling jauh, kong laki-laki, karena dorang lia kita pe umur satu. Baru dia lia kita pe kase maso berkas kan, kase maso S1. Dorang tau kita sarjana, bilang, "Oh, berarti ada pengalaman." Jadi dia taruh dia yang jauh-jauh. Pengalaman dosen. Ih, sudah tahu, kati tu, ah. Oke. Baru dia kasih satu tim enam orang. Masing-masing wilayah itu, kabupaten kota, tidak ada yang di kota sih, cuma kabupaten samua. Enam-enam orang. Orang tiga home, dua away. Gak kira Liga Champion ini. Gak kira Liga Champion, tiga home, tiga away. Saya away terus ini ke Gorut ini. Kenapa Atinggola? Sementara Kuandang lebih rame. Ah, itu kan pembagian toh, berangkatlah torang ke sana. Ke mana? Ke Gorut. Masih umum ini Gorut. Kuandang. Torang tembakan pertama Kuandang, karena itu paling rame di Gorut. Ya. Kenapa Atinggola? Kenapa jadi Atinggola? Karena torang bapikir. Karena ini Liga Tambo. Ih, TVRI kan belum sehebat itu dulu. Iya, Kak, apa lu? Kiapa jadi Atinggola? Karena torang bapikir tampa tinggal. Tampa tinggal. Tampa tinggal, tampa tinggal ada berembuk. Mo daripada mo basewa satu rumah torang anam, mending satu orang ini basuara, "Kita orang Atinggola. Tinggal pa kita jo." Untuk, untuk, untuk. Itu, satu orang ini orang Atinggola. Baru dia orang Atinggola, ngoni ambe dia tinggal pa depe rumah, biar nanti ngoni pulang-pulang bale Kuandang. Ah, torang tinggal di Atinggola. Setelah sepakat, tinggal di Atinggola. Tuh, tuh, tuh. Jadi berubah rencana yang awalnya Kuandang to, berubah karena torang Atinggola, jadi tinggal di Atinggola. Oh. Jadi berubah rencana. Kenapa ngoni tidak menghadap pa orang yang di My Liberty Kuandang? Belum ada My Liberty Kuandang pada saat itu. Oh. Oh, belum ada. Torang itu angkatan kadua, angkatan SPM depe nama itu, Sekolah Profesi My Liberty. Torang angkatan kadua, angkatan pertama cuma anam orang ka tujuh orang. Torang angkatan kadua, torang 30 orang lebih. Angkatan katiga saya tidak sebanyak torang depe penerimaan. Bo angkatan di torang yang 2018 itu yang lumayan banyak. Baru dia biking bagitu, dia kase apa depe nama? Dia sebar. Torang di Atinggola sesuai rembukan. Ah, torang cari di sekitar Atinggola, no. Dapa kamari. Baru torang lia omset mo di bawah. So bajalan berapa bulan torang kan di sana? Kalau tidak salah, awalnya cuma 3 bulan. Target berapa satu bulan? Tidak ada target, cuma dia bilang cari sebanyak-banyaknya supaya bisa berangkat semua ke luar negeri. Oh, ini jadi, oh. Itu luar negeri yang Malaysia, Singapura itu dari situ. Dari situ. Dari situ. Malaysia, Singapura itu dari situ. Baru kita makin bingung, Bas. Akhirnya bukannya dia di Sumbawa Timur, kita bilang, "Ih." Itu beda cerita. Kita pertanyaan ini. Oh. Sumbawa Timur itu dia, apa tuh, mereka berangkat itu berapa lama? Di sana boleh ada pas 1 minggu lebih, 1 minggu, 1 minggu 2 hari, 3 hari kalau tidak salah. Ngoni pe jalan-jalan itu? Jalan-jalan itu. Tapi dari Gorontalo Makassar berapa lama? Gorontalo Makassar 3 hari. Naik apa? Nae bis. Menyala abangku. Sebenarnya, kenapa cerita itu, cerita nae bis itu, tidak tahu ke mo bilang sekarang mungkin depe, kalau torang mo dengar sekarang jadi rupa alasan. Alasan dari pemilik Liberty itu. Karena depe sistem itu dia bilang bagini, dari ngoni pe ini KKS ini, kalau di kampus ini mo dapa kamari budget, itu budget yang dia mo kumpul, baru dia mo kase barangkat akang ka luar negeri. Satu orang itu depe budget 7 juta. Itu hitung dari sini nae pesawat, 7 juta sampe di sana, so deng samua. Jadi hitung kamari itu, baru dia bilang, dia jelaskan pa torang, 7 juta satu orang. Jadi, kalau ngoni anam orang, 6 kali 7 berapa? 42. Ya, 42. 40, harus takumpul 42 tiap batalion itulah besar-besarnya. Oh, intinya begini, setiap itu target 42. Kalau ngoni suka prei. Prei anam orang itu berangkat. Berangkat tidak bawa kaluar doi sama sekali. Tidak kaluar doi sama sekali pas so barangkat itu. Baru torang punya tu tidak ciki target 42 juta itu. Kenapa Singapura, Malaysia, kenapa tidak studi ke Jakarta? Karena depe target awal memang dia bilang mo itu, mo kase pengalaman ka luar negeri. Mo kase rasa itu bagaimana itu ka luar negeri, bagaimana itu nah, urus paspor. Masalahnya ini torang kan bahasa Inggris, bahasa universal. Jadi torang disiapkan untuk pergi ke luar negeri, tiba-tiba dia mo kirim ka Malaysia, Singapura, Thailand, ada modal bahasa Inggris. Itu. Gitu. Yakin boleh, cuma kadang ada pe tamang. Karena dia babilang ready, tampa tinggal pa kita, tinggal. Baru torang ada tanya pa torang pe instruktur. Torang anam orang itu ada pemimpin to. Pemimpin di lapangan itu kita. Cuma pembimbing itu napa Terajal satu ini. Dari yang so karja. Yang so karja. Dia bilang, "Kalau bagaimana?" "Wih, silakan. Ngoni anam yang putuskan, ngoni anam yang mo jalani masalahnya." Baru bagaimana Cahyo sebagai pemimpin, bagaimana? Kira-kira 42 juta itu mo dapa berapa orang siswa? Lagi mo inga-inga dulu depe. Kira-kira, kita usah detail sekali. Depe omset satu siswa berapa? Depe iuran itu 399 ribu kali 3 bulan kursus. 900, 1 juta lah satu orang, satu siswa. Satu dua, ya? Juta lah, 1 juta lah. Taruhlah 1 juta. 1 juta satu siswa. Berarti 40 lebih siswa. Iya, 40 lebih lah. Itu dia, kalau ciki target, 40 lebih. Baru pas pe akumulasi akhir, ah, bukan, tunggu jang dulu akumulasi akhir. Torang lia torang pe omset di Atinggola ini di bawah. Iyalah, kan itu. Iya. Torang lari ka Kuandang. Lari torang ka Kuandang, ka SDN 1 Kuandang, SDN 2. Baku ganti torang mo pigi. Kita baku bawa, baru dia ada bagi. Kalau pa torang pe tim, tiga orang admin, tiga orang pengajar. Baru kita baru pasangan dengan satu orang yang perempuan ini. Dia torang itu tiga orang perempuan, tiga orang laki-laki, pas-pas. Jadi kita baku pas, baku pasang. Kita dengan ini Saib satu perempuan ini. Jadi kalau kita pe kelas, kita baku bawa deng dia. Jadi dia cuma bagian badata, badata siswa kalau absen apa segala macam, yang mengajar kita. Sampai selesai itu kan tidak ada penyesalan, ambil. Kalau so sekarang kita pikir ke sana, yang kita lakukan itu bagi bentuk pelajaran saja sih, pelajaran hidup. Kalau rugi, bacerita rugi, rugi. Maksudnya orang lain torang Kuandang tiap itu bagus. Kalau kita pribadi ada so mo dekat-dekat abis. Baru tinggal sisa 2 minggu. Kita bapikir bagitu, boy. Kalau tidak salah, ngana pernah bacerita di Atinggola itu berapa kali ngana dapat kejadian aneh, ya? Kejadian yang bikin emosi. Bukan kejadian aneh? Kejadian aneh satu kali. Kalau mo cerita kan, orang-orang di sini kan, ngoni-ngoni ini kan di dalam pemikiran-pemikiran kotak kan tidak masuk itu cerita bagitu kan. Tapi tau alam bawah sadar itu. Bagaimana, bagaimana, bagaimana? Kita baca, kita ingat. Kita tidor. Kita kan so malam. So tidor torang samua. Kita yang punya rumah ini laki-laki, yang torang pe tamang. Kita, Te Rajal itu, baru yang di ujung tapi satu laki-laki. Kan cerita di awal kan tiga orang laki-laki, tiga orang parampuan. Parampuan tidor di kamar tenga, torang tidor di kamar muka, ba alas. Oke. Torang tiga. Kita belum tidor. Yang dua ini, Saip ini so tidor. Kita belum. Kita belum lagi, barmain ini HP. Sampe jam, karena kita pikir ka sana kita tidak ada jam beso, tidak ada jam mangaja ya. Iya. Jadi kita, walah, kadang jo tidor sampe pagi ti apa. Udah. Barmain, barmain 2.30. Kita kore-kore, kita sorong-sorong bagitu jam. 2.30 ada babunyi jatong dari atas seng. Kita kira kalapa. Karena di samping itu ada pohon kalapa. Bung, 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 bung. Tu kari, pak, jatong pas di muka kamar. Di muka kamar. Anjing. Jatong pas di muka kamar, kan? Anjing. Sudah jatong. Selang 1 menit dari itu jatong, kan, bung, takage kita to. Ya, pak, jatong di muka. Ih, alah, kalapa sto. Ta barmain lagi. Selang 1 menit. Anjing. Anak kecil atau perempuan? Parampuan. Perempuan dewasa, ya? Kita tidak barani baliat, walau kita sandiri di kamar itu, mi cerita. Yang dua ini so tidor. Yang yakin sekali suara. Itu suara kita dapa dengar. Lumayan nyaring. Kalau di HP, HP ini atau HP yang so retak ini. HP Lenovo yang so retak. Kita coba bapikir lucu. Logika, logika. Bapikir lucu. Ini Te Ponggo, ini tasala terbang sto, tasandar di seng, baru tapalisi, baru so manangis di muka rumah bagitu. Kita bilang, "Nanti mo lia pagi jo, ah, sapa tau dapa lia harimau gaga batalanjang di muka rumah." Kita bapikir supaya kasi hilang tako, kita bapikir bagitu. Lumayan lama, tan berada 1 menit dia manangis. Di rumah itu ada anak kecil. Anak kacili yang so bisa bajalan. Berarti kemungkinan dia. Maksudnya? Karena kemungkinan dia, maksudnya. So tenga malam, buai, 2.30. Anak kecil kan dia begini nangis tenga malam. Oke, bisa diterima itu logika. Iya. Tapi dia selang berapa menit setelah itu bunyi bum, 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 bum dari atas seng itu. Ih, kita sumpah, kita bulu nyawa langsung bapikir lucu. Sapa tau ada harimau gaga di muka itu yang jatong kamari, Ponggo batalanjang, kan Ponggo batalanjang. Sapa tau dia pagi-pagi karta tidor di muka rumah kan. Harimau gaga putih, tambo dalam rumah tadi. Supaya tidak mo tako. Ya, kita pikir lagi. Tapi so tidor, kita rasa. Iya, maksudnya, tapi kan ada orang dua orang. Ada orang di samping so tidor. Baru setelah itu sudah. Dia pe manangis setelah 1 menit, hening, tiba-tiba kita pe bulu nyawa badiri. Langsung, "Alah, bapa bagus, eh. Tidor jo, ah." So langsung tidor kita. 2.30 lewat kita tidor. Sebenarnya kita mo tahan sampe pagi itu bermain. Tahene, hele mo cuma, hele mo bangun saja dari, mo bangun dari baguling kita tidak mau, hele. Tapi kalau mo ambe deng logika, kayaknya itu suara parampuang. Tapi dia suara cewe dewasa yang kita dengar. Tidak, tong ada mangigo bagitu. Tong ada pe tamang di samping kamar. Iyo, ada mangigo. Sama cewe ada mangigo. Depe suara dari arah jatuh itu. Ya, bum, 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 bum. Pak. Oh, kalapa. Oh, depe suara macam kalapa. Kalapa jatuh. Serong paham. Ih, tahe deh. Tapi cuma malam itu. Baru kita cerita pa dorang, dorang ya orang-orang desa Tiali. Baru ada dapa lia sesuatu? Tidak ada. Oh, sudah saja. Bagitu-bagitu orang-orang desa Tiali. Baru kejadian-kejadian itu cuma bagitu. Kejadian yang lain itu kejadian yang bikin emosi. Yang salah satunya itu kan kita kan mengajar anak kacili itu, spesialis anak kacili. Pasti pangge barmain, pasti. Barmain, babaku dusu, apa segala macam. Raja, baru ada yang memang di SD. Tahu ini tentara, anak. Bukan, bukan yang itu. Oh. Dia ini, dia memang sore-sore itu ada anak-anak lain yang jaga datang babarmain di sekolah itu. Pas-pas torang maso di kelas, dorang jaga balia. Kita tidak masalah kalau dorang balia. Tatawa, dorang dapa lia ada babarmain. Pe dorang ta asik tatawa, dorang dapa kas tatada ini li jandela, jandela kelas. Oke. Kita so langsung takonek, "Oh, ada pinjam ini sekolah ta hepe, baso kase rusak." Ada buat orang yang dia pun. Kita mangamuk. Sementara mangajar kita mangamuk. Tapi siswa-siswa yang awalnya tatawa jadi tako. Dia bilang, "Keluar, keluar, keluar, keluar." Bilang kali, "Uh, tidak seru tu, brother, ini." Eh, apa, apa, apa. Ini tiada otak, satu-satu. Bila kita batariakan sampe di jalan, kita bilang, "Pulang, pulang, pulang ke rumah." Ngoni ini, ngana ngoni macam apa skali ngoni ini? Kalau ini barang-barang di sekolah mo rusak, ada buat orang. Kenapa tidak sanang? Ada beberapa orang, apa, CB Ajus mo bali ya. Kali, kalau ngoni tidak sanang, suruh datang ka ngoni pe orang tua. Dia bilang begitu. Nanti kita bilang, "Kamu pe kalau kong batada-tada barang-barang di sekolah ini." Baru setelah habis itu kita maso ulang ke dalam kelas. Siswa so berubah depe raut, kalo dong dapa lia kita so marah. Baru kita bilang, "Isti, berarti so bikin tau, so tidak gaga, eh." 81 sesuai depe absen itu. Berarti so tidak gaga, eh, so jaga marah-marah. Bilang, "Tidak." Langsung bale ulang ke settingan awal kita. Kita pangge barmain ulang. Cuman itu sih kejadian-kejadian yang, apalagi itu kejadiannya. Ah, kita bakalae. Bakalae dengan ini jaga baku bawa deng kita ini. Kita karas, dia le karas. Dia baku maso. Karena ketua. Yang kita tidak suka akang depe model-model itu bacibir-cibir tidak jelas, perempuan tiada. Dia bilang, "Kalo tidak sanang, tu cerita baku muka." Kalau ini perempuan masih nggak nama span, pa. Kita span saat itu. Suka bage. Sampe pernah torang dia kas baku tukar pasangan. Lantaran kita tidak akur deng dia. Kan boleh ada 1 minggu atau 2 minggu. Baru dorang bilang, "Brother, coba brother pigi saja dengan dia. Sapa tau ngoni mo baku bae di jalan." Eh, di jalan torang tidak bacerita sama skali. Sama skali. Nanti pulang kar dari Kuandang, ada ka Kuandang itu, baru nanti pulang kar so bacerita di jalan. Leli lala. Apalagi yang tanya? Oh, itu sih, selebihnya cuma susah-susah bacari siswa. SD itu, apa dulu dia pernah, siapa kan ambil tinggola. Sementara Kuandang kan masih dapa lia manusia, tinggola kan. Dapa lia manusia. Susah. Torang langsung lari bapikir, Kuandang jo, Kuandang lebe rame. Kita belum tahu kalau ada teman di situ. Tinggola. Baru selesailah sudah ini perjuangan bodoh ini kan. Bukan sampai kayaknya sampai yang resign, sampai yang resign. Iya. Oh, kita yang nomor satu kita bilang keluar tadi. Selain Tinopa sih. Eh, Tinopa tidak, eh? Tinopa tidak. Dia berubah setelah kita berhenti kerja. Iya. Padahal dia kan maunya jangan berhenti, berapapun gaji kita berapapun. Itu kita so jaga kasuati, so jaga dapa rasa susah itu apa? Bosan, bosan satu minggu, bosan dua kali, wah. Kasih rusak motor di sana. Kenapa deng ngana di ini? Ngana ada naik sepeda. Gimana, gimana? Pas mau balakang, anjing. Tergantung-gantung ini. Tergantung-gantung, awas. Part-part balakang ini, lisi lah. Ini motor. Dari sekolah ini. Habis baambe kopi kita di Pinogu. Pake jaket merek. Jalan CB bersisa. Jaket loni lapas, jaket lapas warna merah. Cinta. Persis di CB. Ngana kira di CB ini? Bang. Apa? Kan awalnya itu kan torang so pernah racik mana, Bang, berhenti saja. Ini saya sampai mati makan di sini. Tapi kan pemikiran tetap Kalau kita berhenti, kita bukan dari mana? Iya, itu kita pikir. Baru dan munculnya tiba-tiba ngana berhenti kerja. Akhirnya ngana memutuskan untuk berhenti kerja, kenapa? Kan tong so ini ada capek. Arah cerita ini kan masuk kanan keluar kiri, masuk kiri ulang, keluar kanan ulang kan. Oh, depe titik balik itu di capek itu kita masih boleh mo ini. Capek itu kayak depe pancingan awal mo suka berhenti. So jaga capek kita ini baru, maksudnya lalah skali ini bakarja bagini, bajalan jao, baru sampe di sana bukang mo dudu, mo lagi mangajar. Sudah to. Tapi masih boleh kita tahan itu, yang bikin kita tidak dapat tahan. 200.000 ini tidak ganti-ganti depe jumlah. Selama berapa bulan, 2 bulan, 3 bulan. Bu 200.000 ini. Kalaupun taganti, bu depe ekor. 200, 220, 230, 255. Ah, balik lagi 202. Ada mau 200 dah. Ya boleh mau tarik mau 100. Nah, itu yang jadi sampe PWD Podcast Wandi Wob tadi malam itu, Gob. Heru. So, dulu 1 juta, bagaimana dia punya pakai apa? Bonus 1 juta gaji di situ. Baru karja sampe pagi. Abang bilang lagi, tetap karja, biar bagaimana tetap karja. Ya, tanya pa kita, bagaimana kita bilang kaluar ta ini? 1 juta. Oke, kita kembali lagi ya. Heru pe karja ini di tampa yang dia kerjakan toh, yang lalu. Dia keluar karena apa? Kita mengeluh bagini toh. Mengeluh bagini dia masuk akang lalu, dia masuk ulang. Masuk ulang waktu banjir. Waktu banjir mana? Banjir bandang. Samua ini. Oh, dia masuk ulang situ. Karena kan maksudnya tidak ada, tidak terpakai waktu itu. 10.000 kan mau melewati sungai. Cuma 10.000 ongkir melewati sungai. Mati motor, mati motor. Jadi dia sampe masuk ulang. Tapi kan, baru kan ada yang punya kita kan mau dia, dia bilang begitu, 10.000 ongkir. Sampe ganti samua aer tabaso di motor ini. Jadi sampe ganti 10.000. Tapi kalau kita sih, 1 juta, anjing, main lima Maxim. 1 juta. Belum depe Indomotor. Tapi alhamdulillah sekarang kan so tidak kan? Kalau sesuai deng hati, sesuai deng hati, jalan-jalan, Lin. Sesuai deng hati. Iya, hidup best kan, tidak baurus, tidak baurus anak bagitu kan. Kemarin kan emang berada di Manado. Iya. Ya, abang bapak ke bulan Februari. Februari. Berarti ya, Februari, di jam 7 Februari. Ini namanya batamu dari sekarang. Batamu dari sekarang kita. Jangan nanti tiba-tiba kali langsung barangkat, cuma ada bangun tidur barangkat. Bukan bangun tidur, tidur itu, baru kita bangun. Tapi kita lagi kita bertanya pas abang lagi. Apa, apa? Kan sekarang kan ngana daftar CPNS kan? Toh? Yang tahun lalu kita panggil ngana, ngana bilang, "Oh, masih macam, ngana so ada kerja. Kenapa ngana so mulai pun daftar CPNS mulai sekarang ini?" Ngana ini masanya kita jaga dari dulu, kita jaga bilang begini, "Bang, kan ini posisi kerja sekarang ini kan ngana setiap tidak masuk kan dia potong 300.000 toh. Kenapa ngana tidak ba jalan dulu sambil ba cari kiri kanan?" Ya, cabang. Iyo, jadi sambil kita kerja, kita macam yang mau itu kan, dia baku di sini, lalu baku masuk tampa lagi. Begitu, kita masuk buat abang. Ya, abang bilang, "Tam-tam urusan, kita mau dipikir." Ah, ya pas sekarang langsung mulai berpikir begitu pun. Kenapa? Kenapa langsung mulai berpikir ulang, Mbak, yang nah, jalani sekarang ini, memang masuk CPNS. Kenapa kita so mau ulang? Satu. Dan itu yang cuma satu-satunya sih alasan dia. Iya, cuma satu buntul buaya. Cuma satu-satunya itu alasan. Kita kan tidak mau ribet. Yang suruh maso maitua. Maitua yang urus samua. Kita tidak apa-apa. Kalau dari pas kita sih lebih, kalau kita jadi ngana, kita tetap masuk. Kenapa? Karena kita rasa santai itu susah. Oh, kita. Iya, memang susah cari kan. Maksudnya susah cari karja kan? Maksudnya orang lain tidur-tidur di rumah, kita lagi pi kampung, so kita pa ijazah itu susah. Dan bukan cuma depe susah, depe doi kaluar banyak. Kalo pa ngana pe tampa karja sekarang kan udah punya sarjana boleh. Tapi itu cuma awal-awal pas kita masuk, cuma sekarang dia su jaga seleksi. Sekarang dia su jaga seleksi. Cuma sekarang. Cuman yang awal-awal ada berapa orang yang sarjana? Sarjana, yang sarjana dia jaga taruh di ini apa dulu? Di posisi-posisi penting. Oh. Dia tapake lah. Tapake. Cuman kalo yang SMA, prioritas cuman yang so duluan karja dari sebelum ada itu peraturan sarjana itu. Oh. Karena dong ambe akang pengalaman. Cuman kalo yang baru maso dengan ijazah SMA, jam Te Heru ini ada badaftar, tidak pernah tapangge. Te Heru badaftar apa SMA, Heru? Ti, bakas maso SMA, Heru. Kali ke sarjana. Sapa? Pira? Terus SMA. Nanti tunggu ada lowongan. Paling kalaupun ada lowongan, taruh di Palu. So tidak ada di sini. Taruh di bagian babili-bili nasi petang, nanti dulu. Bagian bili nasi. Pekerja pun babili nasi. Iya, sama. Saya Gorontalo, boleh pilih. Ke bagian apa? Bagian apa nih, Gambira? Babili nasi. Maksudnya. Bayangkan saja. Jika semua karyawan My Liberty, My Liberty. Karyawan Gembira. My Gembira. Karyawan Gembira itu berhemat 5.000 satu hari, kan 30 hari. Dibanding orang beli makanan di tempat lain 15, 20, 25. Cuma 10.000 loh. Oh, maksudnya babili pa ngana. Babili, cuma suruh pa tipe beli. Oh, kita kira ngana basadia tipe yang antar. Tidak. Ke masing-masing cabang. Tante bili, tante. Iya, tante pucur ini. Oke. Oh, jadi itu pilihannya macam depe kode. Iya, semua karyawan di Kota Gorontalo lah, di Kota Gorontalo. Nah. Ada berapa? Ada lima Odu. Ada berapa cabang di kota? Nah, iya kan, ada suplai-suplai setiap hari. Ada jalan tengah. Kalau kita suka bawa ini kita. Sama minuman cap tikus. Nah, sabu-sabu. Ikan. Ikan sabu. Apa lagi? Bawa ini kita. Ujap, ujap. Hah? Ujap. Ujap. Baju. Distro. Gudang-gudang. Gudang 47. Iyo, modelan bagitu. Tapi yang licak-licak, baru dengan seperti ikan-ikan. Oh, macam senggol. Souvenir apa? Souvenir kayak jam. Bukan souvenir, apa namanya souvenir itu sih, barang khas di situ. Kayak kupia keranjang. Iyo, bagi pokoknya songko. Dari jauh songko sih. Topi. Saya. Bundar. Emang bundar topi anjing. Ada segitiga. Gimana? Segitiga. Bukan topi, men. Segitiga. Tapi kan tak bundar juga, kepala bundar anjing. Segitiga ini bojil, Bapak. Segitiga ini bukan apa cinta. Gitu. Ternyata gua gara-gara itu. Oh, nggak kira suruh semua, ya? Iyo, dia baketik riwayat hidup apa samua. Kita sih lebih ke itu sih. Yang penting tidak meninggalkan kerja lingan. Baru mo ambe cuti pas depe ujian. Yes. Cara sisa cuti lingan. Sisa cuti 6 hari, kita mo ba ini akan, apa? Ujian akan. Kalau depe ujian depe pemberitahuan hanya 14 hari sebelum ujian. Paksa ba alpa 1 hari. Yes, alpa 1 hari. Atau ba izin sakit, bro. Pas 2 hari alpa. Hari kedua torang juri hati lagi. 600.000 itu anjing. Kejuri hati aja. Gaji bo 2, bo 3 juta 100. Eh, kali itu ngana masa serahkan pada 1 juta bertahan. Kita pergi gaji 3 juta aja. Kita mau setor motor. Ini dulu. 3 juta 100 gaji. Itu catatan kalau tidak ada potongan denda. Kalau tidak, terima bersih. Tidak ada pancuri. Ini mau pancuri masuk kerja.